Presiden Erdogan geujak cok ropot bak salah saboh rumoh sikula, nyang bak rumoh sikula nyan na aneuk yatim. Watée geujok rapor lé ibu, geuyue jak wali murit. Ipeugah lé aneuk nyan, "Ayah lôn hana lé, ka meuninggai. Lôn hana wali lôn. Seudangkan mak lôn dalam keuadaan sakét. Man kiban cara soe cok ropot kah aneuk, aneuk SD?" "Saya tidak akan pernah menerima ropot nyoe. Lôn han lôn tueng pengakuan ijazah nyoe, meunyoe teukeudi ijazah lôn hana geujak cok lé presiden nyang na dalam nanggroe nyoe." Saya berharap Erdogan datang untuk mengambil ijazah dan rapot saya. Teugleng ibu, teugleng keupala sikula, soe keuneuk lapor? Bak presiden, rumoh sideh bagok. Kiban cara tatelepon. Teukeudi meunyoe tatelepon kadang geujak pajan trok. Jadi karena lagée nyan keuadaan, beudôh keupala sikula geumusyawarah ngon keupala dinas. Lé keupala dinas geumusyawarah deungon ureuëng nyang leubeh rayeuk. Lé ureuëng nyang leubeh rayeuk langsong geu-WA asisten. Di asisten ipeugah bak presiden, "Ada anak yatim di sekolah pulan di provinsi pulen. Mereka menunggu kehadiranmu, wahai Bapak Presiden. Dia ingin rapornya kamu yang mengambilnya." Geupeudeh pesawat u teumpat ikeue rumoh sikula geudong. Gobnyan jak cok rapor, aneuk nyan geubeudôh geutingkue. Hayeue. Rumoh paleng gét dalam dunia nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Idroe neucupo nyang gohlom gét rumoh lagée tapeugah bunoe. Neumeudoa beubagaih meuninggai abu aneuk miet. Nyan ka na lam hadih. Kiban, tameudoa meunan nyan? Nyang na na lakoe jih tunyok jaroe, tameudoa meunan nyan? Ma ureuëng nyan peugah peumaté na goe ju keudeh. Idroe keumeunyan nyan lakoe biya bak huköman keudeh. Bék neupeudubiet marit nyan. Kon lagée nyan keuhidupan. Lé ureuëng nyang na lakoe, maka carilah syahid, carilah nilai syuhada di saat engkau mendampingi suamimu dengan penuh sukacita. Duka tarasakan bersama, bahagia senyuman untuk bersama. Lagée nyan teungku dalam udeb. Islam nyoe agama nyang mendamaikan jiwa geutanyoe dan geuyue peuaman jiwa ureuëng laén. Semoga nyang tanyoe lakukan malam nyoe, gampông tanyoe adalah gampông nyang, keumukiman geutanyoe adalah keumukiman nyang geubangga-banggakan lé Rasulullah. Khairud dar, sebaik-baik desa, sebaik-baik qaryah, sebaik-baik tempat yang ada dalam dunia daripada kalangan kaum muslimin. Nyoe teugeukheun kaum muslimin kan, kafé nyang na sosial, nyoe hana rôh. Beda lampu. Kafé ipeubuet sosial, ibloe bajée keu aneuk yatim, isanton ureuëng gasien, ijak bagi breueh keu ureuëng deuk-deuk droe, jih hana rôh. Pakon? Han sép syarat. Peue teuma syarat? Hana iman. Hana gaséh. Nabi neupeugah, nanggroe paleng gét adalah dalam nanggroe nyan na aneuk yatim. Fihil yatim yukrimuhum. Ureuëng nyang na dalam nanggroe geupeumulia aneuk yatim, geupeumulia fakir miskin. Nanggroe paleng brôk, nanggroe meuteueng bayeung meunyoe kheun ureuëng tuha. Nanggroe nyang hana sapeue na. Bahkan negeri yang dianggap papa adalah dalam negeri itu ada anak yatim, ada fakir miskin. Sedangkan wa ahluha, para manusia yang tinggal dalam nanggroe, orang hebat-hebat yang ada dalam negeri itu tidak mau tahu dengan kehidupan anak yatim, tidak mau tahu, tidak mau peduli dengan kehidupan fakir miskin. Itu adalah negeri yang akan dihancurkan oleh Allah dengan bertubi-tubi. Bacut-bacut geupancu lé Allah. Tidak ada ketenangan. Terjadi kerusuhan di mana-mana. Terjadi kehancuran di mana-mana. Lagée takalon nanggroe nyoe kan tapeubandeng-bandeng. Tapi media uroe nyoe nanggroe nyang peuleumah. Tanyoe ka mudah lawét nyoe. Teuma bék terjebak dengan berita hoak. Lôn na lôn kalon bak media, Ha, dalam kalon bak media, geukirém lé ureuëng, lé salah sidroe rakan nyang na i nanggroe Turki. Na gobnyan, gobnyan geumeuranto uroe nyoe di Turki ureuëng Aceh. Euntak ngon uroe nyoe mantong geupeugah-peugah that thot. Presiden Erdogan geujak cok ropot bak salah saboh rumoh sikula, nyang bak rumoh sikula nyan na aneuëk yatim. Watée geujok rapor lé ibu, geuyue jak wali murit. Ipeugah lé aneuëk nyan, "Ayah lôn hana lé, ka meuninggai. Lôn hana wali lôn. Seudangkan mak lôn dalam keuadaan sakét. Man kiban cara soe cok ropot kah aneuëk, aneuëk SD?" "Saya tidak akan pernah menerima ropot nyoe. Lôn han lôn tueng pengakuan ijazah nyoe, meunyoe teukeudi ijazah lôn hana geujak cok lé presiden nyang na dalam nanggroe nyoe. Saya berharap Erdogan datang untuk mengambil ijazah dan rapot saya." Teugleng ibu, teugleng keupala sikula, soe keuneuk lapor? Bak presiden, rumoh sideh bagok. Kiban cara teutelepon. Teukeudi meunyoe teutelepon kadang geujak pajan trok. Jadi karena lagée nyan keuadaan, beudôh keupala sikula geumusyawarah ngon keupala dinas. Lé keupala dinas geumusyawarah deungon ureuëng nyang leubeh rayeuk. Lé ureuëng nyang leubeh rayeuk langsong geu-WA asisten. Di asisten ipeugah bak presiden, "Ada anak yatim di sekolah pulan di provinsi pulen. Mereka menunggu kehadiranmu, wahai Bapak Presiden. Dia ingin rapornya kamu yang mengambilnya." Geupeudeh pesawat u teumpat ikeue rumoh sikula geudong. Gobnyan jak cok rapor, aneuëk nyan geubeudôh geutingkue. Hayeue. Mai tanyoe, gaya nyan. Dang-dang. Turki nyan hana rayeuk that nanggroe. Geutanyoe nyoe Indonesia. Dari Jakarta tajak keunoe, beungoh tajak, seupôt gohlom trok, ka itôh rumoh sikula. Geutanyoe berharap, i Nabi neupeugah nanggroe-nanggroe nyang hana bereh, nyang hana galak, nyang hana gét akhlak ureuëng nyang ka dewasa. Nyoe hana meucéh ureuëng-ureuëng nyang memang geutanyoe bék tatuju laju keu peumeurintah, meunyoe teukeudi trok bak aneuk yatim tauroh geutanyoe, i peumeurintah peubuet. Mai tanyoe ka ureuëng Islam. Yas'alunaka, maséng-maséng geuteumanyong. Ureuëng nyan na peurtanyaan droe geuh dari Allah, geutanyoe na peurtanyaan pribadi droe teuh. Maka untuk malam nyoe, lé geutanyoe taci meutanggong-tanggong jaweueb teungku bacut-bacut sapo, karena ini adalah bahagian yang terpenting untuk menjaga kehormatan yang ada dalam Islam. Kalau kita sudah menganggap fakir miskin itu tak ada, yatim itu tak berguna, maka ingat, udeb dalam dunia nyoe geutanyoe akan geupeuhina lé Allah. Karena insan yatim, insan fakir miskin, manusia miskin, manusia fakir, ureuëng fakir, ureuëng miskin, yatim piatu, mereka adalah intan berlian dan permata yang bernyawa yang Allah Taala titipkan dalam dunia. Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang tanggong aneuk yatim nyang peumulia ureuëng gasien, nyan ureuëng nyan akan neupeutrok lé Allah segala hajat gobnyan nyang na dalam dunia. Ilôn lôn peugah nyoe teungku kon lôn karang, lôn pribadi sedikit ada saya rasakan. Ngon lôn jak-jak nyoe, nyoe sakét. Sakét. Meunyoe lôn jak rumoh sakét, lôn pareksa, baroesa, peugah bian istirahat lé dia. Nyoe darah droeneuh iyup 70. Iyup 70 darah engko biasa meuninggai teuh. Tapi teungoh kupeugah haba lagèe meunoe, sang 120 darah awak. Ié engko, darah awak nyoe ié balong tu. Doa-doa daripada awak nyan. Dan ilôn nyang lôn rasakan keudroe, watèe sakét lôn watèe nyan 2 thon nyang ka u likot, nyoe lôn mè tungkat, engko kon keu peue laén. Kon meuteu'oh ini tu tungkat keu nyoe. Gaki lôn keubah. Nyan lôn jak jiôh-jiôh bacut, nyan meunyoe teukeudi hana tungkat, nyan silop teusut keudroe bacut-bacut. Meunyoe ipeugah rumoh sakét seutroe. Tapi hana kujak rumoh sakét, kupareksa sagai. Sabab ka jeuet lôn jak. Pakon jeuet neujak, biar putra ubat neupajoh. Meunyoe teukeudi ka puléh nyan, lam 15 minét, lheueh meudoa lé aneuk yatim, lôn jeuet kuplueng-plueng lom. Seutrok total siblah badan. Maté. Maté jaroe hana beureukat. Duek ikeue geutanyoe bi makanan nyang galak jih. Tapeubahagia, tapeuseunang jih. Tabaca doa lé geutanyoe, tayue kheun amin bak jih. Insya Allah, doa mereka tidak akan pernah terhijabkan. Lôn hana lôn yue meudoa keudroe, jeuet lôn jak-jak. Man lawét nyoe teuka meuhi brat-brat sakét lôn, lôn peugah bak awak nyoe dayah. Nyoe sang nyak ka habéh ubat, ka jeuet ka meudoa lom. Tamong lam samji, baca seulaweuet treuk 50 goe sapoe, ramé-ramé. Itheun lé sibuleuen. Sakét lé lom. Meunyoe teukeudi keu sakét ka sabé-sabé. Cuman ata nyan bék tacok keu alasan. Insya Allah nyoe geutanyoe malam nyoe tameuduek-duek inoe berbagi pengalaman. Andai kata tanyoe lakukan dan bék tajak pike, adakah deungon tabela awak nyoe, deungon tasantuni aneuk yatim, kehidupan nyoe akan berubah? Corona itu akan menghilang, pandemi itu akan segera berangkat, kemiskinan akan berubah dengan kekayaan, kesusahan akan digantikan dengan kesenangan. Meunyoe duek tajok that nyoe teungku, nyan lagée tameuseudeukah 1000 keu ureuëng mita seudeukah, tapeugah bak ureuëng nyan, "Peue teungku peugah, neumeuseudeukah teungku bacut keu lôn, nyoe pat seudeukah bak lôn, neumeudoa keu lôn bacut." Geubaca doa lé ureuëng nyang meudoa, rab trok ié babah geuh. Beuseulamat iman ureuëng meuseudeukah nyoe, beumudah raseuki, beubeureukat hareuta, beutrok geujak haji, beujeuet keu asoe syeuruga. Seudeukah 1000, ék trok? Han sép bangkai. Meunyoe ngon péng 1000 tatamong dalam syeuruga. Oh, kron that deh. Padahai kan meu'èk niri han trok. Meu'èk kiai han trok. Meukeudée geureubak han tajak meunyoe 1000. Tapi doa ureuëng gasien nyoe hebat. Doa ureuëng gasien nyoe trok, insya Allah beureukat geubri lé Allah. Lé geutanyoe ngon tasantun awak nyoe, adakah dunia ini akan berubah menjadi baik dari papa menjadi kembali kaya? Insya Allah, syedara meutuwah, beutayakin. Bacut-bacut, taji peubuet bék tatiek-tiek beuh. Laén ka lheueh tapeubuet teungku bacut sapeue. Ureuëng ka geujak beuet, jamaah ka udeb. Óh lheueh nyan ureuëng inong-inong ka le nyang tôb aurat tabandeng ngon beureukat. Aneuk muda-muda lawét nyoe, luweue ka panyang-panyang, tinggai sidroe dua nyang gohlom gét puléh. Na cit nyang mantong luweue puntông, nyang gohlom balek. Adakala ka balek, akai ka gadôh, ka pungo. Hana ithée lé droe. Hana itu'oh lé aturan. Dan beutasayang, meunyoe na ureuëng nyang geupeubuet maksiet lam gampông, nyan bék neudot-dot. Ureuëng sakét na. Payah mé rumoh sakét, meunurot sakét keunan taba. Meunyoe até tapeugah idakwa geutanyoe, nyan bék lé neumeudawa i gampông, neutelepon ambulan neuci mé u banda. Bék rumoh sakét Zainal Abidin. Ilikot nyan bak jalan Kakap na rumoh sakét jiwa. Ci yue tensi lé pakiban. Uroe nyoe le ka perubahan, tetapi kehidupan belum pernah berbeda. Maka ilôn dari uroe nyan, lôn mupakat ngon rekan-rekan nyang na geuteubiet-teubiet malam geujak seumeubeuet. Seumeubeuet teubuka lagée nyoe, neupeugah bacut, "Sapo? Nyoe uroe nyoe na nyang ka gadôh dalam keuhidupan geutanyoe. Peue nyang ka brat gadôh? Aneuk yatim hana soe peureumeun lé. Ureuëng ka geuharab bantuan seudeukah keu aneuk yatim ka geupeupreh bak peumeurintah. Meunyoe mandum geupike lé peumeurintah, hase, hase geupike. Jai that ureuëng dalam nanggroe nyoe." Tapi ramat sama-sama geutanyoe tameupiké-piké, tameujôk-jôk, insya Allah akan selesai. إن الله وملائكته يصلون